Pamiarsa, KPU Denpasar kajudi dados pilot project Green Election olih KPU Provinsi Bali. Punika mawinan KPU Denpasar kantun ngantosang indik regulasi kampanye. Ketua KPU Denpasar Dewa Ayu Sekar Anggaraini ngaptiang paslon sida nyokong Green Election malarapan antuk nganggen APK sane ramah lingkungan, nganggen Videotron, mawinan Videotron wenten ring samian kecamatan. Paiketan dane taler madue Videotron sane wenten ring ajeng kantornyane. Lianan punika, KPU sida ngawigunayang media sosial miwah sarana tiosan. Kawewehin KPU Denpasar kajudi dados pilot project antuk KPU Bali sareng Badung, sa-Green Election sampun naenin kamargiang ring Pilkada warsa 2020 sane lintang, ring sajeroning nes kawentenan alat peraga kampanye APK sane nenten ramah lingkungan. Indik panedunan baliho sane sampun mapasang, paiketan dane wantah nguduhang. Indik dasar uger-uger pamarginnyane, peraturan KPU durung tedun indik kampanye, mawinan kantun ngantosang regulasi. Nanging yening selehin saking pemilune lintang, pengawasan ring APK pinaka amongan saking ranah Bawaslu miwah Satpol PP. Satpol PP nrima surat saking Bawaslu antuk nedunang baliho sane mapasang ring genah-genah sane kalarang sakadi ring ajeng kantor pemerintahan, fasilitas umum, lembaga pendidikan, miwah sane lianan. Tios punika kaaptiang paslon indik fasilitas KPU sida tedun ka desa antuk nglaksanayang sosialisasi visi misi pamargi inucap taler kantun ngantosang regulasi indik kampanye. Cita Maya, Bali Post, nguningayang.